Ieeschte Sindach, dan haud wie eene noch interessaunte Bootschoft. Waut lieed wie doa? Wäa haft noch behoolen? Ekj sie rikj. Daut es ekj, oba wie aula. Daut es waut wie lieeden. Du best rikj. Gott haft die met mea jesäajent aus die fält. Du best rikj. Jo? Latsten Sindach räd wie von, wäm deenst du? Gott ooda Jelt? Un soo, ekj well die Moot moaken. Wan du nich hia wieescht fa de latste twee Sindach, go trigj no dän App un horch de Bootschoften, wiels dee buen eena opp dän aundren. Un soo, wie haben dee doa omsonst to kjrieen. Un de ieeschte Sindach, wie säden daut, wan du 20.000 Peso em Moonat vedeenst, 20.000 Peso em Moonat, dan best du en de rikjste 10 Prozent von de gaunze Welt. Wan du 33, 34.000 Dolla dit Joa vedeenst, dan best du en de rikjste 1 Prozent von de rein gaunze Welt. Wie sent rikj. Daut es waut wie von räden deeden. Un de Uasoak, wuarom daut wichtich es, daut wie daut aunerkjanen, daut wie rikj sent, es wiels de Varschen, waut wie jeläst haben. Paulus schrift doa to Timotäus un hee sajcht, see de rikje Menschen opp dise Welt, daut see sellen soo stell läwen. Un soo daut es fa mie noch wichtich es. Oba wie hauden some schlajchte Nieichkjeit de ieeschte Sindach uk. Un daut wia dit: Du best rikj. Daut es schlajchte Nieichkjeit, nich bloos goode Nieichkjeit. Wuarom? Wiels fa rikje Menschen es daut schwanda, sikj opp Gott to veloten. Daut es bloos. Du hast mea recursos, kaust mea selfst aunfangen, kjikjst no dien Jelt, daut es schwanda, die opp Gott to veloten. Noch een Dinkj, waut wie doa no kjikjen deeden, es, daut ons Jelt nemt onse Tiet wajch von de wichtichste Dinja. De Jeläajenheit es doa, daut ons Jelt ons Tiet woat wajchnämen von de wichtichste Dinja. Wuarom saj ekj daut? Wiels wie haben soo väl Jelt, wie kjennen aulahaunt Dinja doonen. Scheene Dinja, jeit scheen, wajchfoaren, reisen, dit doonen, daut doonen, emma schaufen, waut emma. Sent goode Dinja, oba wan dee nich en balance bliewen, daut es een schlajchtet Dinkj. Because de Jeläajenheit es doa, daut nemt onse Tiet wajch von de wichtichste Dinja. Un daut dredde Dinkj, waut besonda fa ons aus Kjoakj es, es daut wäm väl jejäft es, von däm woat uk väl velangt. Wie sent rikj, oba daut meent, daut wie haben sea väl, un soo daut meent soo väl, daut es mea von ons velangt. Daut es mea von ons velangt. Un daut es wuarom wie soone Projects doonen, soo aus de Missions Project, waut wie haben. Dinja rutschekjen, nu noch met Video rutschekjen, un aules omsonst. Wuarom? Wiels Gott haft ons jesäajent met mea aus ons fält. Wie sent rikj. Hee velangt mea von ons. Vondoag go wie en een Thema nenn, Famielje Fräd fa dise Bootschoft. Un soo, wie sent rikj, right? Right? Jo, okay. Soo, vondoag woa wie räden von een rikja Jäwa sennen. Een rikja Jäwa. Un soo, wäa well een schlaupa Jäwa sennen? Wäa well? Henj opphäwen. Kjeena. Kjeena well een schlaupa Jäwa sennen? Okay, soo wie wellen aule rikje Jäwa sennen. Yes. Un soo, wie wellen nich bloos average sennen, no, bloos een bät. Nä, wie wellen rikje Jäwa sennen. Wie wellen goot sennen un rikj sennen. Un wan ekj räd von goot sennen un rikj sennen, dan meen ekj, wie wellen rikj sennen opp soon Wajch, waut Gott de Ea jeft. Amen. Wie sungen groz, daut hee saul aul de Ea kjrieen von aules, waut wie doonen. Talt wie onse Jelttausch mank? Ooda saul hee bloos de Ea kjrieen von de Dinja, waut wie doa soo doonen, oba de Jelttausch nä, doa sent wie nich aunjeschieren. Vondoag woa ekj june Jelttausch een bät aunschieren. Soo moak jie reed. Oba ekj jleew, wie woaren lieren, ekj jleew, wie woaren seenen, waut Gott ons sajcht. Un wie woaren wausen. Wiels wie soo rikj sent aus waut wie sent, de Jeläajenheit es doa, daut wie nich goot sent em Jäwen. See haben daut mearemol studieet, en de States besonda, haben daut mearemol studieet. Un de Menschen, waut de mieeschte Jelt moaken, jäwen daut weinichste Prozent. See haben daut utjefungen, daut de unjaschte 20 Prozent, de oamste 20 Prozent von de Menschen jäwen äwa noch soo väl aus de bowaschte 20 Prozent. 1 Prozent. Un wie sagen latst Sindach, daut Gott kjikjt nich no de Som, hee kjikjt no de Prozent. Right? Un soo, de oamste 20 Prozent jeft äwa noch soo väl aus de rikjste 20 Prozent. Un enne Städ de Menschen, ekj säd junt latsten Sindach, dee waut daut dollste jäwen, dän hechsten Prozent jäwen, sent dee waut unja 12 bat 13.000 Dolla daut Joa vedeenen. Un wan du enne Städ 12 ooda 13.000 Dolla vedeenst, du best oam, wiels daut kjemt doa soo dia läwen. Right? Un soo, oba dee Lied, de oamste, woo wie kjennen sajen, en daut Launt, jäwen daut mieeschte. Un soo, wan daut soo es fa ons, meent daut, daut et goot mäajlich es, daut doa some von ons, waut hia vondoag sent, schlaupe Jäwa sent. Wiels wie sent soo rikj. Un soo, dit es wua wie wellen lieren en dit. Wie wellen lieren, woo wie kjennen wausen en dit. Soo, wie säden groots, wie wellen nich schlaupe Jäwa sennen, wie wellen goot sennen un rikj sennen. Weetst du, wie sent goot en veschiedne Dinja. Some von ons sent äwen besondasch goot en Jelt vebruken. Wäa haft dee Gow? Okay. Soo, dee Gow hab wie meist aul, ne? Kjemt sikj mie soo väa. Jelt vebruken. Some von ons, wie vebruken soo väl Jelt, wie vebruken soogoa mea Jelt aus waut wie vedeenen. Wow. Dan hab wie Tarjetas de crédito. Oh, 12 meses sin intereses. Ooda waut emma dan es. Soo daut wie kjennen mea vebruken aus waut wie vedeenen. Kaun ekj junt ut Leew waut sajen? Daut es schlaup. Wan du soo läfst. Du best nich goot en rikj sennen, wan du soo läfst. Daut meent nich, daut du een schlajchta Mensch best. Daut meent bloos, daut wie motten onse Jedanken endren un dee oppleinen met Gott sien Wuat. Wiels hee haft ons von de Uasoak soo sea jesäajent. Daut es nich one Uasoak, daut hee ons soo väl jejäft haft. Wie säden aul de ieeschte Sindach, däm, wäm väl jejäft es, von däm woat väl velangt. Gott haft ons von de Uasoak jesäajent un daut es waut wie vondoag no kjikjen wellen. Un soo, wie säden latsten Sindach, Gott haft mie jesäajent met mea aus mie fält. Ekj sie rikj. Soo bloos hastich, wuarom haft hee daut jedonen? Wiels, de eene Uasoak es, wiels Gott well han, daut ons daut scheen jeit un daut wie kjennen goode Dinja han. Wie haben daut jeläst en 1. Timotäus 6, Varsch 17. Veloot junt nich opp dien Jelt, oba opp Gott, dee ons rikjlich aules schenkjt, daut met Freid to brucken. Gott es een Voda. Hee well han, daut ons daut scheen jeit. Hee well han, daut wie some Dinja han. Un hee well han, daut wie dee met Freid brucken. Soo feel die nich vedaumt, wan du rikj best. Daut es een Säajen von Gott, nich von ons selfst. Un soo, daut es eene Uasoak, wuarom hee ons soo sea jejäft haft, soo väl jejäft haft. Noch eene Uasoak es, wiels hee well han, daut wie aunerkjanen, daut daut, waut wie han, es nich aules von ons selfst. Wie woaren mildjäwrich sennen. Mildjäwrich. 2. Korinta 9, Varsch 11. 2. Korinta 9, Varsch 11. Sajcht Paulus es dit. Hee rät hia en de korintische Kjoakj un hee sajcht: "Jie woaren no aule Sieden han rikj jemoakt." Wow. No aule Sieden han rikj jemoakt. Wuarom? Daut jie riew utdeelen kjennen. Hee sajcht nich een kjlien bät. Hee sajcht nich veleicht, nä, daut jie kjennen riew utdeelen. Daut jie riew utdeelen kjennen, soo woaren, wuarom sellen see riew utdeelen? Soo woaren väle Gott fa de Gowen danken, dee wie an vemedlen. Soo, wäa kjricht de Ea? Wäa kjricht de Ea? Waut sajcht hee hia bloos? Gott. Right? Hee sajcht, jie woaren rikj jemoakt, daut jie kjennen riew utdeelen, toom daut Gott woat jedankt. Amen. Soo, hee kjricht de Ea von aules, waut wie doonen, un besonda von dee jedocht, waut wie met ons Jelt doonen. Met daut Jelt, waut hee ons jeft. Gott kjricht de Ea. Wie sagen de latste Wäakj, daut es aus een Biespel, väle von junt woaren daut veleicht nich han, oba wie aus Kjoakj hauden de Väarajcht, toom Lorenzo un sien equipo Steela jäwen. Un soo, dee wieren een bät soone Steela aus dit. Soo aus waut wie hia bennen haben, soo, wie hauden daut Väarajcht om 42 Steela ooda soo to jäwen, daut see dee kunnen metnämen no de Boaj. Un aus see doa aun wieren, waut jlikjst, säden see: Gloria a Dios. Gott sie de Ea fa daut. Amen. Un daut es nich fa onse Ea, daut es nich toom ons opphäwen, daut es daut Gott de Ea kjricht un toom daut see jesäajent sent. Wuarom? Wiels wie haben mea aus ons fält. Wie sent rikj. Wie sent rikj. Dit es Poat von waut wie meenen, wan wie sajen, Gott leewen, Menschen deenen. Daut haft to doonen met Gott ieren un Menschen halpen. Gott leewen, Menschen deenen. Daut es waut ons sea wichtich es. Un soo, doa sent Menschen, waut Gott danken doonen fa junt un fa waut jie jejäft haben. Gott kjricht de Ea fa daut. Daut es wundaboa, daut wie kjennen Poat von daut sennen. Soo, Paulus säd to Timotäus, hee säd, dit es waut du saust de rikje Menschen sajen. 1. Timotäus 6, Varsch 18, dit sent onse Hauptvarschen. Soo, wan jie june Bibel met haben, veleicht hab jie dee opp jun Phone, dan drei wie no 1. Timotäus 6, Varsch 18. 1. Timotäus 6, Varsch 18. Hee sajcht hia: Saj de Rikje en dise Welt. Wäa es daut? Wäa es daut? Ons. Jo. Saj de Rikje en dise Welt, daut see sellen Goodet doonen, daut see rikj sent aun goode Woakjen, woa wie näakjste Wäakj von räden, un see sellen mildjäwrich sennen un jieren aun aundre aufdeelen. Hee sajcht, saj an. Hee sajcht nich, veleicht wudd et goot sennen, wan wie dit deeden. Veleicht sell wie mol aun denkjen, aun mea von dit doonen. Really wurscht sennen. Nä, daut es nich waut hee sajcht. Hee sajcht, saj an. Na, noch een aundret Wuat, waut wie haben fa dit, es befäl an. Opp Enjlisch wudd wie sajen, command an. Saj an. Dit es waut see sellen doonen. Un soo, de ieeschte Wäakj säd wie aula toop, es dit: Gott haft mie jesäajent met mea aus mie fält. Ekj sie rikj. Soo, wie woaren aula toop doonen. Ekj woa ieescht, dan kjenn jie no mie daut nu sajen. Okay? Dit es wichtich, daut wie daut jleewen doonen. Soo, Gott haft mie jesäajent met mea aus mie fält. Ekj sie rikj. Ekj sie rikj. Un dan de tweede Wäakj säd wie dit. Ekj woa wada verop sennen. Jie kjennen nu sajen. Miene Hopninj es nich opp Jelt. Miene Hopninj es nich opp Jelt. Oba opp Gott, oba opp Gott, dee mie rikjlich aules schenkjt. Dee mie rikjlich aules schenkjt. Amen. Vondoag go wie no de näakjste Stoop. Un ekj woa daut hia ieescht gaunz derchläsen un dan woa wie daut aula doonen. Vondoag, dit es waut wie wellen lieren. Wiels ekj mea hab, woa ekj mea jäwen. Wiels ekj mea hab, woa ekj mea jäwen. Daut woa wie aula toop doonen. Wiels ekj mea hab, woa ekj mea jäwen. Amen. Daut es waut wie vondoag wellen von räden. Wie wellen goot sennen un rikj sennen. Un wie wellen rikje Jäwa sennen. Gott to de Ea, nich ons to de Ea. Un soo de Froag, waut wie vondoag wellen kjikjen, es: Woo doonen rikje Menschen jäwen? Wuarom es daut wichtich? Wiels wie sent rikj. Wie sent goot. Wie sent rikj. Soo de Froag dan es: Woo doonen rikje Menschen jäwen? Un wie wellen en Gott sien Wuat nenkjikjen, om dit to seenen. Un soo daut ieeschte Punkt, waut wie oppschriewen doonen, daut ieeschte von twee, es dit: Rikje Menschen moaken een Plon. Rikje Menschen moaken een Plon. Dit es sea, sea wichtich. Jie haben foaken jehieet, waut Pastor Jacob sajcht, wan hee dän Offering deit, daut, wan jie daut tus aul bereed haben, nämt daut Jelt, waut jie aul reed jemoakt haben, nämt daut rut un wie woaren ons reed moaken toom jäwen. Daut es waut Pastor Jacob foaken von räden deit. Wuarom sajcht hee soo? Wiels rikje Menschen moaken een Plon met äa Jelt, woo see jäwen wellen. Dit kjemt von 2. Korinta 9, Varsch 7. Hia rät Paulus wada no de Kjoakj en Korint. Un hee sajcht ons, daut es dit: Een jieda saul daut, waut hee sikj em Hoat väajenomen haft, met Freiden jäwen. Un nich bemott. Gott es dee goot, dee met Freid jäwen. Un soo, waut Paulus hia sajcht es, soo väl, waut et bediet es, du hast daut derchbedocht. Du hast daut derchjebät. Jie haben doavon jerät. Du hast met dien Partner, wan du befriet best, hast doavon jerät. Woo väl well wie jäwen? Wua well wie jäwen? Wie haben een Plon. Wie weeten, waut wie doonen wellen. Hee sajcht hia groots. Hee saul daut, waut hee sikj em Hoat väajenomen haft, daut saul hee jäwen. Dee haft doaräwa jedocht. Veleicht hast du een Frint, waut die Moot moaken deit un mildjäwrich sennen. Waut hee die halpen deit. Veleicht hast met däm doavon jerät. Oba de Punkt es, wie haben doaräwa jedocht. Hee sajcht, Gott es däm goot, dee met Freid jeft. Hast du Freid, wan du jäwen deist? Weetst, wan du nich hast, dan jleew ekj, es daut eent von twee Trubbels, waut en dien Läwen sent. De ieeschte es bloos, du west bloos aules fa die selfst un du hast eene schwoare Tiet loosloten. Daut es de ieeschte Trubbel. De tweede Trubbel kaun sennen, du hast doa bloos nich jenuach äwa jedocht. Du hast doa bloos nich jenuach äwa jeplont, wua woat dit Jelt hangonen, woo woat daut jebrukt kjennen sennen un woo woaren Läwes veendat woaren doaderch. Weetst, wan du jenuach von daut denkjen deist, dan jäw wie met Freid. Wuarom? Weetst, wie weeten, daut dit Jelt, waut wie jäwen doonen, woat een Unjascheet moaken. Daut woat somebody halpen. Woo wurscht nich kjennen ut Freid somebody halpen? De eensje Uasoak, wuarom du nich wurscht kjennen, es wiels du bloos selfish best. Un soo eent von dee twee Dinja. Soo, daut es wichtich, daut wie een Plon haben. Daut es wichtich, daut wie doaräwa denkjen doonen. Un Dad säd en siene Klauss, nu doano haud wie eene Klauss hia von Aposteljeschicht. Un Dad säd, daut Leew jeft. Leew jeft. Un soo, wan wie Leew haben fa somebody or something, dan jäw wie ut Freid. Wie een poa Moonat trigj, ekj un Debbie fuaren no El Paso. Un wie kunnen some Jeschenkja kjeepen fa onse Kjinja. Oba daut wia von Jeburtsdach. Un oba daut wia aul eenen Moonat verut, waut wie doa wieren. Soo, nu hab wie daut jekoft, oba nu kunnen wie daut nich jäwen. Von dän Moonat. Un ekj wia aul like, wanea woa wie doa sennen, wua wie dit kjennen jäwen? Ekj fruach Debbie werkjlich, wie motten luren, een Moonat. Ekj jleich dit aul fuaz to jäwen, wan wie no Hus komen. Wuarom? Wiels ekj sie miene Kjinja goot. Ekj hab Leew fa dee. Un soo ekj jäw dee met Freid. Un soo ekj kunn meist nich luren toom dee daut jäwen. Wan wie jenuach äwa een Dinkj denkjen doonen, un wie Leew haben fa de Menschen ooda de Organisation, wua wie jäwen doonen, dan woa wie daut met Freid jäwen. Dan woa wie daut met Freid jäwen. Väle rikje Menschen, soo aus von ons, jäwen onen een Plon. Un ekj saj nich, daut dit emma schlajcht es. Best von dit es goot. Wan wie sajen, doa kjemt opp eemol onverhofft something opp. Doa es veleicht een groota Storm somewhere un Hiesa sent dol jeblost ooda waut emma. Wie aus Kjoakj sellen reed sennen toom jäwen, onen daut wie daut jeplont haben. Jetzt, wie sent mildjäwrich. Un soo, wie wellen dee methalpen. Veleicht woat een Frint krank. Wie haben ons doa nich opp jeräakjent. Nu haft dee bie mie aulahaunt Gastos metjekost. Wie sellen jäwen. Soo, ekj saj nich, daut et bloos saul met een Plon sennen. Oba, wan wie bloos jäwen doonen, wan wie ons doano feelen doonen, daut es oajch. Soo, wie motten een Plon moaken. Wie motten een Plon moaken, woo woa wie jäwen. Hee sajcht, un jieda saul daut, waut hee sikj en sien Hoat väajenomen haft, met Freid jäwen. Daut es waut Paulus hia to an sajcht. Un soo, wan wie een Plon moaken doonen, dan kjenn wie een jratren Unjascheet moaken, aus wan wie bloos aules, na, veleicht woa ekj hia soo mol 200, ooda veleicht woa ekj doa soo mol 500 Peso jäwen. Un soo aus ekj aul säd, daut es goot toom daut noch mol doonen. Oba ons Jäwen saul väl deepa gonen. Ons Jäwen saul väl deepa gonen. Un soo, wiels met een Plon jäwen, daut es wuarom soon Projekt aus wie hia en de Kjoakj haben, wie kjennen doa aula fa plonen, wie moaken een Plon, daut wie doa een Poat von dit sent, un dan kjenn wie jäwen, soo aus wie jistren deeden. Soo, wie moaken een Plon, un dan jäw wie, un dan moak wie een grooten Unjascheet. Krakjt soo aus met Lorenzo. Wie jäwen am wesse Jelt jieda Moonat aus Kjoakj, waut wie am jieda Moonat schekjen doonen, toom an unjastetten. Wie haben een Plon met an. Un nu aus see hia wieren, see säden wada, woo väl wieet an daut es, daut doa somebody es, waut een Plon haft, toom an unjastetten. Wiels daut halpt an soo sea. Wiels see weeten, daut jieda Moonat woaren see weens dit nenkjrieen. Daut es een Plon. Daut halpt an. Daut moakt daut kloara. Krakjt soo aus een negocio. Wie jlikjen, wan doa een Plon es met ons Jelt. Daut es krakjt waut wie sellen doonen met ons Jäwen. Ekj well een kjlien bät von ons Plon, eejentlich, von onse perseenelje Plon räden. Un ekj well eejentlich sea, sea kloa moaken. Dit es nich toom ons opphäwen. Dit es bloos toom junt een Biespel jäwen, woo een Plon wudd kjennen loten. Veleicht toom junt some ideas jäwen, wan jie jun eejnen Plon moaken. Jun Plon darf nich krakjt soo sennen aus ons. Oba ekj well junt een Biespel jäwen, toom junt halpen. Ekj well nich von Nummasch räden, oba von Prozent. Un soo, dit es nich toom ons opphäwen, oba dit es toom junt halpen wausen en dit un veleicht Kloarheit jäwen en dit. Wiels ekj un Debbie, wie haben jeseenen, daut Gott haft ons mea jejäft aus waut ons fält. Un soo, wie sent rikj. Un soo, wan wie rikj sent, dan sell wie een Plon haben, met woo wie jäwen doonen. Een poa Joa trigj, ekj hab soms nich dit ea jesajcht, oba een poa Joa trigj, dit wia een sea schwoaret Dinkj fa mie. Sea schwoa. Daut wia sea schwoa fa mie toom jäwen. Aus ekj oppwoss, ekj haud jelieet von miene Elren, 10 Prozent no de Kjoakj jäwen un aul daut. Ekj deed daut uk emma. Un aus wie hia no Mexiko trocken un aunfungen hia soo to wonen, ekj deed daut dan uk. Un daut wia leichta, wiels daut wia een kjlandre Som. Un aus wie aunfungen mea un mea to vedeenen, jinkj ons Jäwen rauf. Krakjt soo aus ekj goot säd, un steeds, soo aus doa. De mea waut wie vedeenen, de weinja Prozent jeewen wie. Un wie kjeemen bie eene Städ, wua Gott ons, ooda besonda mie, vemonen deed fa daut. Wiels ekj wia nich goot. Un soo aus ekj rikj wia, wia schlaup. Un soo, ekj must en dit wausen. Un soo, wie kjeemen en eene Tiet, wua wie wisten, daut wie musten something doonen, musten something endren. Un soo, ekj un Debbie räden doa väl von, waut wie doonen, woo wie daut doonen, waut sajcht Gott ons, daut wie sellen doonen. Un soo, wie räden doavon toop, wie bäden doavon toop. Un dan kjeemen wie bie eene Solution. Ekj räd latste Wäakj met een Frint. Un hee säd, daut am jeit et krakjt soo, daut es mie daut haud jegonen. Un hee säd, mie es et soo schwoa 10 Prozent jäwen. Ekj kaun et krakjt vestonen von waut hee rät. Weetst waut Gott mie dan säd? Bueno, wan 10 Prozent schwoa es, daut es kjeen Trubbel. Dan darfst nich mea 10, dan doo mau 15. Okay. No, oba ekj hab nich leewa trigj no 10. No, Gott säd, ekj hab die jeseenen, mea aus die fält. Du best rikj. Daut es Tiet, daut wie soo läwen doonen. Wie wellen mildjäwrich sennen. Soo aus ekj aul säd, de Bibel sajcht, wie sellen een Prozent jäwen, nich eene Som. Wie sellen een Prozent jäwen aus Christen. Gott es noch emma soo jewast. Oolen Tastament rät hee aul von Prozent. Nu es am de Prozent uk wichtich. Un soo daut es wichtich, daut ons Plon een jewesset Prozent von ons Ennom es. Un daut woat een kjlien bät veschieden sennen, depende wua du best em Läwen. Daut kaun ekj vestonen. En aundre Wieed, waut ekj met daut meen, es, wan jie groot junt befriet haben un eene junge Famielje sent un fangen nu aun un motten seenen een Hus to kjrieen un Foatwäaj to kjrieen ooda waut emma, jie fangen von unjen aun, woat jun Plon veleicht een bät aundasch loten, aus et fa soone Persoon lat, waut aul Foatwäaj haft, waut aul een Hus haft, un waut aul jratre Kjinja haft, ooda veleicht even soogoa de Kjinja, dee fangen aul aun rut to trakjen. De Plon woat veschieden loten, depende wua du best em Läwen. Un daut es okay. Doa es nuscht met oajch. Oba daut es wichtich, daut wie een Plon haben. Ekj jleew perseenlich, daut wan eene Persoon oppwausen deit un veleicht aunfangt mea to vedeenen, dan sell wie uk aunfangen een hechre Prozent to jäwen. Nich een hechre Som, kloa, daut woat een hechre Som sennen, oba wie sellen een hechre Prozent jäwen. Wuarom? Wiels mea von ons Jelt es nu loos. Daut jeit nich no Pagos von Hus, daut jeit nich no een Foatich kjeepen. Dee Dinja hab wie. Un soo, wan wie mea looset Jelt haben, dan sellen wie mea jäwen, een hechret Prozent jäwen. Un soo, daut kjemt, wie wellen mol schwind bät kjikjen, waut es ons Plon. Doa sent een poa Punkten von ons Plon. Soo, daut ieeschte es, 10 Prozent jeit no de Kjoakj. 10 Prozent jeit no de Kjoakj. Dit kjemt von de Bibel ut, dit kjemt vom Oolen Tastament. Ekj woa nich väl Tiet nämen fa dit. Een Dinkj, waut wie jleewen aus Kjoakj, es, wie sellen doa jäwen, wua wie jefeet woaren. Un daut kjemt von Galata 6, Varsch 6. Hee sajcht, es dit: Wäa met däm Wuat unjarecht woat, saul däm aulahaunt Goodet tookomen loten, dee am unjarechten deit. En aundre Wieed, wan du wua jefeet woascht, jeistlich, dan sust du doa jäwen, toom daut unjastetten. Daut es, waut de Bibel ons lieet. 1. Timotäus 5, Varsch 17, rät hee hia von de Eltestasch, ooda de Kjoakjenleidasch, wudd wie sajen. Hee sajcht, lot de Kjoakjenleidasch, dee doa goot väastonen, doa väajehoolen woaren, daut an dobbelde Ea jejäft woat, un besondasch dee, dee aun Prädjen un Lieren schwoa oabeiden. Soo waut hee hia sajen deit, es daut dee, waut prädjen un lieren doonen, dee sellen besondasch Ea kjrieen. Wan du daut Wuat Ea trigj studieren deist, un de Sproak, waut hee doa aun schriewen deed, daut es gaunz kloa, daut hee doa rät von Jelt. Hee rät doa von Jelt. Un soo, dit jeft ons de Idee, daut doa, wua wie jelieet woaren, doa, wua de Prädicht von kjemt, doa sell wie unjastetten. Doa sell wie jäwen. Soo, daut es een Dinkj, waut wie jleewen aus Kjoakj. Soo, daut es eene Uasoak, wuarom wie onse ieeschte 10 Prozent no de Kjoakj jäwen. Noch eene Uasoak, wuarom, es wiels de Kjoakj es en een Kjrich. De Kjoakj es en een Kjrich. Matäus 16, Varsch 18. Jesus rät un hee sajcht: Ekj saj die, du best Petrus, un opp disen Steen woa ekj miene Jemeent buen. De Steen wia de Woarheit, daut Jesus Gott wia. Hee säd: Opp dän Woarheit woa ekj miene Kjoakj buen, un de Puaten von de Hal woaren nich jäajen ar de Äwahaunt kjrieen. Un soo hee säd, de Kjoakj jeit jäajen de Puaten von de Hal un nemt dee aun. De Kjoakj es en Kjrich. Un wäa weet, daut toom en Kjrich brukt Jelt. Wan wie en Kjrich sent, dan brukt doa Jelt. Un soo daut es wuarom wie soone von de Dinja doonen, waut wie doonen aus Kjoakj. Wie schekjen daut Wuat rut. Wie wellen wausen en dit. Wuarom? Wiels Gott siene Woarheit veendat Läwes. Gaunz kloa. Wie sent en Kjrich aus Kjoakj un wie woaren aunnämen fa Jesus. Daut brukt Jelt toom daut doonen. Soo, wie jäwen von onse ieeschte 10 Prozent, waut wie jäwen, jäw wie no de Kjoakj. Daut tweede Dinkj, waut wie doonen, es, wie jäwen dan no de 10 Prozent, jäw wie no Proyectos, veleicht enne Kjoakj, toom Buen, ooda soo aus een Utroop, soo aus wie jistren hauden, ooda waut emma de veschiedne Projekten sent, wie jäwen fa soone Sort Dinja opp, soo daut es no de 10 Prozent. Un wada, daut binjt sikj sea toop met daut ieeschte Poat, oba wie jleewen un weeten, daut Jesus moakt een grooten Unjascheet derch waut en siene Kjoakj passieet un derch waut hia passieet. Un soo, wie jleewen, dit es eene goode Städ toom unjastetten. Wiels wie seenen de Frucht doavon. Un dit es een Dinkj, waut du sust no kjikjen en dien Plon. Dee, waut ekj unjastetten doo. Es doa Frucht? Brucken see daut Jelt goot ooda wies? Daut meent nich, daut dee woaren met aules väaseien. Oba daut es eene Froag, waut wie sellen haben. Es dit eene goode Städ toom unjastetten? Wie jleewen, daut dit es, wan wie irjentwua eene Inversión moaken doonen, wie doonen daut, wiels wie jleewen, daut daut woat goode Resultaten haben, right? Un soo daut es, woo wie aun denkjen doonen aun ons jäwen. Wie wellen doa jäwen, wua de goode Frucht es. Soo, ieeschte 10 Prozent no de Kjoakj, dan jäw wie no aundre Proyectos un veschiedne Sachen, waut enne Kjoakj aungonen. Daut sent de 10 Prozent. Daut dredde Dinkj, waut wie doonen, es wie jäwen von 15 bat 20 Stunden de Wäakj no de Kjoakj un wie nämen nuscht betolt. Un soo, dit es een Dinkj waut wie kjennen doonen, un dit kjemt trigj no ons. Wie jleewen daut Gott haft ons jesäajent met Gowen, met Vision, met waut emma daut es. Un soo, wie sellen daut fa am brucken. Gott haft junt jesäajent met Gowen. Un jie sellen dee fa am brucken. Un soo, dit es een Dinkj waut ekj un miene Fru entscheiden haben, daut wie wellen doonen. Wie wellen von onse Tiet jäwen. Wan wie sellen en onse Definition von mildjäwrich sennen, wie sellen daut mildjäwrich meent, daut wie sent reed, von een Dinkj soo aus Jelt ooda Tiet, mea to jäwen aus doa velangt es. Daut es waut et meent, mildjäwrich sennen. Un soo, wan wie wellen mildjäwrich sennen, daut saul met ons Jelt vebungen sennen, un daut saul met ons Tiet vebungen sennen. Un soo, daut es Poat von ons Plon. Jie sent uk jesäajent met Gowen. Wan wie jleewen, jieda Christ haft weens eene Gow, un ekj jleew, adelie Gowen jekjräajen von dän Heiljen Jeist, toom een Säajen sennen en de Kjoakj un en de Welt. Un soo, daut es wichtich, daut wie daut aunnämen. Daut vieede Dinkj waut wie doonen es, wie unjastetten Missionsprojects waut buta de Kjoakj sent. Ekj jleew, daut es wichtich, daut wie romkjikjen doonen un seenen, wua schauft Gott, ooda wua fält Unjastettunk, ooda woo kaun ekj een Poat von jant sennen, un daut wie doa dan jäwen doonen, perseenlich. Nich bloos derch de Kjoakj. Daut es goot derch de Kjoakj jäwen, oba wie motten uk oppwaussen un kjikjen, wua kaun ekj Poat von something sennen. Wiels Gott haft ons jesäajent met mea aus ons fält. Wie sent rikj. Wie aula. Un soo well wie Poat sennen von Missionsprojects. Jesus muak daut sea kloa en de Bibel. Krakjt ver hee em Himmel, dan säd hee: "Got en de gaunze Welt nenn un lieet an miene Wäaj." Doa sent mearere Wäaj von daut doonen, oba een Wajch es toom Missionoaren unjastetten. Soo aus Lorenzo. Hee es een Boy. Hee deed doa von Jesus vetalen, Menschen von Jesus lieren. Doa wie, daut es eene aundre Option. Wie seenen goode Frucht von daut. Kjikj rom un saj mol, wua schauft Gott ooda wua, derch wäm schauft Gott, un dan well ekj mie doa methalpen. Met Jelt. Soo, daut es Poat von dän Plon. Wie doonen Missionoabeit unjastetten. Un dan daut fefte Punkt von ons Plon es, wie doonen Oame halpen. Met ons Jelt. Un soo, dit sent Menschen, waut veleicht lang nich daut haben, waut wie haben, lang nich daut kjennen doonen, waut wie kjennen doonen, wie jleichen an to halpen. Un soo, dit woaren soo, por ejemplo, Vida 180, daut es een gooda. Wie kjennen doa methalpen. Wie doonen jieda Joa aus Kjoakj, to Wienachten, go wie rut un dan haben wie Wienachten Unkas. Un wie sajen junt, got rom un kjikjt, wäm jie kjennen halpen. Un dan haben Unkas met an toop, sie een Säajen fa an. Daut es Poat von dit. Ekj hab soone Jeläajenheit jehaut en ons Darp, to Menschen halpen met Schooljelt un soone Dinja, wiels see kjennen nich selfst. Dit sent Dinja, wua wie kjennen aus Christen romkjikjen un seenen, wua es ne Noot? Wua kaun ekj methalpen? Un dan reed sennen, doa mettohalpen. Wuarom? Wiels Gott haft ons jesäajent met mea aus ons fält. Wie sent rikj. Wan wie goot sent un rikj sent. Wan wie een Plon moaken, soo aus ekj junt aul säd, dit wia nich een Dinkj, waut leicht fa mie wia. Dit wia sea, sea schwoa. Saj de Woarheit. Weet jie, wuarom mie daut soo schwoa wia? Ekj woa junt sajen, oba jie sellen kjeenem dit sajen. Okay? Ekj wia jietsich. Daut es krakjt soo eefach. Ekj wudd veleicht nich wellen soo waut sajen un daut hieet sikj schlajcht. Oba daut es krakjt de Woarheit. Ekj wia jietsich. Ekj docht, ekj hab mie dit toop jeschauft, jana kaun uk. Hab jie noch mol soo waut jedocht? Jo. Gott must en mien Hoat schaufen met daut. Un de Heilje Jeist woat en dien Hoat schaufen met daut. Wie motten wausen en daut. Wie wellen goot sennen un rikj sennen. Ekj un Debbie haben jefungen, daut et soo es, waut Jesus säd. Dit es waut hee säd, Aposteljeschicht 20. Un de Herr Jesus säd: "Jäwen es seelja aus nämen. Jäwen es seelja aus nämen." Daut es bäta to jäwen aus to nämen. Wie haben dit utjefungen. Dit es de Woarheit. Nu jeit mie daut scheen jäwen. Nu jeit mie daut scheen jäwen. Nu denkj ekj doa aun, ekj wunda, waut wie doa kjennen doonen, daut wie kjennen mea jäwen. Wiels Jesus haft mien Hoat veendat. Un hee deit noch wieda. Ekj saj nich, daut ekj volkomen sie. Oba nu jeit mie daut aul scheen jäwen. Dit es noch emma soo jewast. Un soo, see es sea jesäajent en daut. Un ekj jleew, Gott, ekj weet, Gott haft äa jebrukt, toom mien Hoat endren. En dit. Un soo, rikje Menschen moaken een Plon. Daut tweede Dinkj, rikje Menschen sent mildjäwrich. Soo aus ekj aul säd, mildjäwrich meent, wie reed sent, toom von een Dinkj soo aus Jelt ooda Tiet, mea jäwen aus needich es un mea aus velangt es. Veleicht hast du jehieet, Gott well 10 Prozent von dien Jelt. Ekj wudd die sajen, daut es nich mildjäwrich. Veleicht wan du en een bessren Stil von Läwen best ooda en eene bessre Städ, dan es et. Oba fa rikje Menschen, dan es et nich soo mildjäwrich. Wuarom? Wiels mildjäwrich es mea jäwen aus waut velangt es. Un soo onse Jedanken sullen sennen enne Städ, waut es daut weinichste, waut ekj kaun jäwen? Nu hab ekj mien 10 Prozent jejäft, nu sie ekj goot. Wie sullen denkjen, woo kaun ekj mea jäwen? Soo, du sajchst, frajchst du mie toom mien Läwen omendren, toom daut ekj kaun mea jäwen? Daut es krakjt waut ekj saj. Daut es krakjt waut ekj saj. Daut es waut ekj denkj, wie haben must doonen. Wie haben must wiet unja ons Niveau von Income läwen, toom daut wie kjennen mea jäwen. Wiels wan du daut nich deist, wan du nich een Plon moakst toom daut doonen, dan woascht du aules vebruken, waut nenkjemt. Wiels jie sent Groots aula, jie haben dän Gow toom Jelt vebruken. Right? Un soo, wan jie nich een Plon haben, dan woa jie daut aula vebruken. Wie haben een Plon moaken, wellen wie mildjäwrich sennen. Wie haben soone Exempels von dit, daut es hastich en de Bibel. Salomo, aus hee Kjennich wort, doa wort velangt, daut hee eene Boll opfren wudd. Oba hee säd, ekj sie mildjäwrich. Ekj woa mea jäwen aus waut velangt es. Hee säd, ekj woa 1000 Bolles opfren. Eena wort velangt, ekj jäw 1000, säd hee. Wow, hee wia mildjäwrich. Kjennich David, aus hee reed wia toom dän Tempel buen, hee säd, ekj woa mildjäwrich sennen, wiels aules waut ekj hab, kjemt von Gott, säd hee. Un soo hee kjemt un hee fieet daut Golt too, un hee fieet daut Selwa too, von siene ieejne Kaus, sajcht hee. Nich von de Kaus, wua hee Kjennich äwa wia, oba von sien Personal. Un wie kjennen nu studieren, un de Psalm es veleicht een bät aundasch, oba de Theologians, dee sajen ons, daut de Gow, waut David doa jeef, daut es de jratste Gow, waut een Mensch ever en de gaunze Welt jejäft haft. Wan du daut nu räakjnen deist met de Priesen, waut wie vondoag von Golt haben un Selwa un soone Dinja, daut es äwa eene Billion Dolla. Eene Billion, 1000 Million. Daut es äwa 1000 Million Dolla. Waut hee perseenlich jeef. Hee wia mildjäwrich. Hee jeef mea aus doa velangt wia. Un dan schlieslich säden see, wow, wow. Nu hoolt mol stell, Junges, wiels wie haben mea aus ons fält. See hauden mea aus doa fält. Daut es mildjäwrich. Wie haben een Exempel en Lukas 7, wua dise Fru kjemt met Jesus räden un see nemt doa soo some perfume un jit daut äwa Jesus siene Feet un see kust am. Un see wia eene Fru, waut een bät soone, dee kjikjten aula no äa un Jesus, weetst du, wäa daut es? Daut es een Sinda. See wia eene Huarin. Soo see kjemt un see weet, daut Jesus leeft äa un hee haft Jnod fa äa. Un see kjemt un jeft een Opfa von Parfüm. Un dit Parfüm wia soo dia, daut et een Joa Loon brucken deed, om daut to kjeepen. Somebody must een gaunzet Joa schaufen, om dit to kjeepen. Un see kjemt un jeft een Opfa aun Jesus. See wia mildjäwrich. Daut es Tiet, daut wie mildjäwrich sent un daut wie wausen en dit. Wie sent aul mildjäwrich, oba wie wausen en dit. Some von junt trubbelt daut een bät, daut ekj soo direkt von Jelt vetal. Daut es Tiet, daut wie wausen doonen en dit. Some von junt sent hia un jie sajen, ekj woa nich mien Jelt hia bie de Kjoakj jäwen, wiels jie doonen daut, ooda jie doonen jant. Ooda jie doonen nich dit. Soo, ekj woa nich mien Jelt hia jäwen. Oba dan kom jie jieda Sindach trigj, dan drinkj jie een Koffe, sett jie opp de feine weekje Steela, jie scheen en een Jebied, wua et nich too kolt es, nich too heet es, wua wie seenen kjennen, wua wie feine Spell haben, wua wie feine Bootschoften haben, un jie horchen de Bootschoften jieda Wäakj, schekjen veleicht june Kjinja no de Kjinjakjoakj, freien junt, daut jie endlich kjennen de Bootschoft hieren, wiels de Kjinja sent doa un haben doa eene goode Tiet. Gonen opp ons App nopp, horchen de Bootschoften doa, kjrieen de Deepa-Videos un jlikjen dee un schekjen dee wieda. Un dan kom jie no de Kjoakj un sajen: "Ekj woa hia nich jäwen." Daut es Tiet, daut wie onse Jedanken endren. Wie sellen doa jäwen, wua wie jefeet haben. Un ekj well die Moot moaken, waut wie wausen un woo wie denkjen doonen äwa daut Rikjdom, waut Gott ons jesäajent haft. Waut wie wausen en dit. Wan du soo denkjst, daut es waut ekj kort beschriewen well, dan well ekj die bloos sajen, wie sent die goot. Wie woaren die wieda Koffe jäwen. Wie woaren wieda Bootschoften haben. Wie woaren wieda opp de App nopp. Kaust dee wellich horchen omsonst. Oba denkj doaräwa, woo kaust du diene Jedanken veendren un dee oppnämen met Gott sien Wuat? Wie sent die goot, oba wie wausen en onse Jedanken, wiels Gott haft ons jesäajent met mea aus ons fält. Wie sent rikj. Wie woaren ons nich opp ons Jelt veloten, oba opp Gott, dee ons rikjlich aules schenkjt. Un wiels wie mea haben, woaren wie uk mea jäwen. Wuarom? Wiels wie wellen goot sennen un rikj sennen. Wie woaren goot sennen un rikj sennen. Wie woaren Gott de Ea jäwen fa daut, waut hee jejäft haft. Un wie woaren rikj sennen en daut Wichtichste. Wie woaren de Welt veendren. Derch waut wie doonen, Jesus schauft en mearere Lenda. Ekj kjrie meist jieda Wäakj, jieda Wäakj kjrie ekj Mensajes. Ekj hab daut aul jesajcht. Oba von veschiedne Lenda. Boolt säwen veschiedne Lenda. Un see schriewen un see sajen: "Ekj dank Gott fa waut jie doonen." Krakjt soo aus hee en dän Varsch sajcht. Doa sent Menschen en de Welt, waut vondoag Gott danken doonen, wiels waut jie jäwen doonen. Daut es wundaboa. Wie kjennen Poat von daut sennen. Läwes woaren veendat. Un ekj saj junt, wie woaren wieda dit doonen. Wan Gott ons Läwen jeft un wan hee nich trigjkjemt, dit es waut wie doonen. Wie woaren sien Wuat utschekjen. Wie wellen Menschen halpen. Un wie woaren opp Plautdietsch doonen. Wiels doa es soo weinich opp Plautdietsch. Wie wellen een Unjascheet moaken fa Gott. Wie wellen goot sennen un rikj sennen.